Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Енре космонавтика кунне халалласа велочупу иртӗ. Велоспорта юратакансем Ҫӗнӗ Шупашкартан Шуршӑла ҫити ҫул тытӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансене хисеп тӑвӗҫ. Ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем Ҫӗнӗ Шупашкарти Владимир Турхан ячӗпе хисепленекен чиркӳ ҫывӑхӗнче 11 сехетре тӗл пулаҫҫӗ. 20 ҫухрӑм тӑсӑлакан маршрут вӗсене пӗрре те хӑратмасть. Велочупӑҫусем Андриян Николаев тӑван ялне ҫитме тӗллев лартнӑ. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫын пӗрремӗш хут тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Велочупӑва хутшӑнакансем ҫӑлтӑрсем патне йывӑр та тумхахлӑ ҫул хывнӑ паттӑрсем пирки тӑтӑшах аса илеҫҫӗ. Ӑста велочупӑҫӑсем Шуршӑла кашни ҫулах 108 минутра ҫитеҫҫӗ. Ку та ахальтен мар. Пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин шӑпах ҫак вӑхӑтра ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӗҫсе ҫаврӑннӑ та.